Ayan guys, nakaibang change gear ulit. Yan, start. Yan, taasin nyo ito. Yan, the park. Yan. Camera. At atras, reverse, neutral, drive. Ikot-ikot mo lang. Yan, okay. Napakasimple na ngayon ng pagdadrive. Paikot-ikot mo lang. Okay na. Ayan. Sige. Adios ulit. Yan, Range Rover. Yan sa loob. Yan sa loob. Ito. Yan. Flat yan, flat. Pag in-start natin, yun, nataas. Ayan, ganun din, parang dun sa Lexus. Yan. Yan. Ganun lang. Parang ano lang, parang volume lang. Parang volume ng radyo lang. Okay. Tayo natin. Yun, baba ulit siya. Okay, yours. Ganda ng kambyuhan, oh. Park. Yan. Kung gusto mong mag-drive, ayan mo lang. D. Gusto mo ng atras. R. Okay, nakita mo na sa likod. Okay. Okay tayo na diretso.